Shalom madihita saluhutna. Taparade marohata, martangi yang mahita di bagasan rohata be. Amen. Marede mahita sian buku Ede nomor 27 ayat sada roditolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Tung behama pamalosu disaluhut denggan ni uhum ni Jahoba natuau. Surduk konoku do panginuman parhatuaon tugijang. Jala pajojo woku do goarni Jahoba. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Di papatar hodo dirim marhite-hite hatami. Naung dohot dohami di halomohon roham. Marhite sian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim tu rohanami. Asa hutadahami ho. Jala asa hutangihon hami suara ni anakmu. Jala asa hujalo hami todi parbadia marhite-hite anak haholongan di roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Mari mahita sian buku Ede nomor 135 ayat sada rodi 2. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa dang jadi iba marsoba, tu sobaon manang tu gana-ganaan. Mangido hanguluan siane. Jala dang jadi oloan bego, manang ulpuhan ni hadatuon. Jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Atong rap mangido gogo mahita lao mangulahon nahombar tu patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Mari di mahita sian buku Ede nomor 10 ayat 4 rodi 5. Sun
Tatopoti madosata diadopani debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalana bonar. Parasi jala pertalup ni roha, jalana basar doho. Sai marpangulahi marohami dahami. Dibaheni, sai sesa masude dosa nami. Dangadong nau pangasahon hami, dukon asini roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do, nahu pangasahon hami tujulum. Dibaheni, pasonang jala apuli mahami, akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesaan di dosa. Satokido hutadi koko, alai papungoku mahomuse, marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradoponho. Alai marhite denggan basa, saliling-lilingna asiaku doho, ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Amin. Mari demahita sian buku ede nomor 670 ayat sada rodi 2. Tabege mahatani debata turpuk niari mingguan. Epistel di mingguta sedarion di enet dos hian mi kapitu mamukama siana ya pitu
saat rodi ayat 20. Persore-sore mahita majahasa, dewa 20 non rak mahita majaha. Nalom ni roha martangiang tu Jahoba. Alai anggo au manatap tu Jahoba do, jala dihaluton rohak kudo debata, dihatuaku. Saya tangihon di debata, debata kudo au. Unang kumarlas ni roha ale musuku midaahu ay ditinggang peahu saya hedo habe muse ay hudul peahu maeng di bagasan hahulomon Jahoba do panondang liao. Usungok ko do rimas ni Jahoba ay do pakibana do aku merdosa. Paima di badahon ibana badakku jalan baruli uhumahu di bahen. Sa ito gonda doa aku sogot tu hati uron, idokku do hati goran na. Ay idame musuku may sogot, jadi hukupang ni hahuran ni buhina, ibana na madok tuau, di dia do Jahoba di batang, marsobu-sobu mamataku marnida nasida, dung honalutak somon gabo di alaman. Nunggaro ari parpaulion ni parikmu, ari parholangan ni patik doi. Ari haroroan ni halak doi, tumopot ho sian asur, dohot sian akahutan na Misir, Jala sian Misir sahat turo di batang air, jala sian laut tu laut sian tor. Alai gabe halongonan matanoi, ala ni pangisina, pinahin ni parbue ni pabahiran nasida. Sai parmahan ni mabang som maritehite batahim, umuan ni batataliami, o ale na pucung maringan di tomba. Di tonga-tonga ni Karmel, laos mana sida marjapal di basan, dohot di kilat, songon tuju diari akan nagalia. Suasongon diaka ari haruruar musian taro Misir, aku pataridahot tulasida akka halongangan. Idang yaka bangso parbegin mai, gabe murak Nasida alan saluhut agogon nasidai. Ape honon nama tutangan ni pamanganna, gabe nengel pinggol nasida. Ikon dilaton nasida ma orbuk songon ulok nama angisiri di tano, akka hitir nasida rosian pertebuan nasida. Ima madapoton Jahoba de batatai, akka dot nasida jalaba biar maradopon ho. Tumisi ma di batasong ho, namar pangwati di dosa ni jalan bulus pangalausion di pertalian na dibay. Dang taktong iba namar sigomos maripirimas, ay makalomohon ay asiroha do ibana. Saya marpangulagi do rohana, jala popoanna do akka hajahatota, jala rekononna do sude do sanasida itu laut apalana ubagas rakmahita. Saya lehorombu do hasitongan tu si Jakob, asiroha tu si Abraham. Naung ni uruhanmu tu punan nasian akka arina rubi dope. Olat lido sahatna. Martua do akka natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Mari demahita sian buku ede nomor 712 ayat sada rodi 2.
tahati dakon ma hapor seotai, songon nahina tidakon ni dongata sahapor seaon disadok portibion, rap ma hita madok. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogona sohatu dosan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba nasasadai, ima natinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siat todi parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal doibana di hau pinarsilang, na tua tubano toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jehoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disimai bana, pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tabegema tikting di mingguan. Shalom, Parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selama madohoti parmingguon, di bagas joro dohot napatupaho parmingguon, di bagasta ganup marsada-sada. Lau suhut maha pasahaton nami siap Parhalado, selama ulang tahun turuas nihuria namar ulang tahun ari hatutubu, dohot namar ulang tahun parsaripeot di minggon. Diramoti jala dipasu-pasu Tuhat tamahita saluhutna. Naparjolo guarni mingguta ima minggu patuluhot dung Epipanias. Mingguot 22 Januari 2020 masuk mahita tu minggu patuluhot dung Epipanias. Epipanias lapatanna apapatar manang penampakan Allah. Allah menjadi manusia. Topik ni mingguta ima agogo ni debata nabaluahon, kekuatan Allah yang menyelamatkan. Napaduahon, ruas natabba. Mamuka sadarion, Minggu 22 Januari 2020, nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong. Parjolo, keluarga, kaledin siadari, inang oktora abrina marbun. Dohot sahalak yanakon, nomor register 1130 sia. Pida sian gereja HKBP Mahanaim Sukamaju Resort Mahanaim. Alamat Regensi Melati Mas, Jalan Magnolia Point, Blok MP2 nomor 10 sia, Kelurahan Jelupang, Kecamatan Serpong Utara, masuk Tuwik Yerusalem. Napaduahon keluarga Nyonya Tiurida Borsitu Morang, nomor register 1140, Pida sian gereja HKBP Pontianak, Resort Pontianak, Distrik 20 Alu, Deboskap. Alamat Jalan Garuda Kencana Blok K4, nomor 12B, Dada, Kencana Loka, BSD City, Tangerang Selatan, masuk Tuwik Sion. Napatuluhon, keluarga Naib Baru. Keluarga Naib Baru HKBP Serpong, Ima keluarga Nebo Giovanni Sinaga, Farida Eriani Sagala, nomor register 1130 lalu, alamat Batam Indah, Blok M45, Kelurahan Kademangan, Kecamatan Setu, masuk Wikanaan. Napaopaton, ruas Napida. Mamuka sadarion Minggu 22 Januari 2020, keluarga Saroha Tarihoran, Inang Miko, Diana Melvi Borusilitonga, nomor register 0675, Yanui Kanan. Dang betar surak gabe ruas ni HKBP Serpong, alanunga pidda nasida, tupos parmingguan legok, HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, Distrik 21 Banten. Napalimahon,
Barita habok ni roha. Nunga marujung ngolu amang diman manurung hari Sabtu 21 Januari 2023 marujung ngolu umur 62 tahun. Inang na ditinggalhon, inang Sita Parida Manik, dohot tolu dak danak, tiano iksion. Sadarion jam 10 sada dipatu pada parminggu di Bagas Nasida, tatangnya koma, asa sude keluarga, margogo dia pulitu hatta. Namangihut, ibadah awal tahun, manang bona tahun, Home Paropuan HKBP Serpong. Di hari Jumat tanggal 27 Januari 2023 pukul 10 WIB, maringana di gereja HKBP Serpong, dipatu pada pertangyangan bona tahun kaum perempuan HKBP Serpong. Gereja manosoi asasude Home Paropuan HKBP Serpong madohoti ulauni. Ibadah awal tahun manang pertangyangan bona tahun perhalado dohot keluarga. Di hari Sabtu tanggal 20 Januari 2023 pukul sia WIB, maringana di gereja HKBP Serpong dipatu pada ibadah awal tahun manang pertangyangan bona tahun parhalado dohot keluarga. Asa sudema keluarga parhalado ria jalamar rasmi roha madohoti ulauni. Parminggu sekolah minggu. Mamuka sadarion Minggu 22 Januari 2023 dipatupa mamuse parminggu sekolah minggu tusude horong. Ima horong prateka, horong na mekmet, dot horong na balga. Asa sude akan na tua-tua mabuan jalamang karingkason yanakon sekolah minggu asa parsidoho diaka parminggu ni. Parmingguan remaja di tahun 2023 dibuhai di hari Minggu 12 Februari 2023. Pinangidoma asa sude natoras ni remaja manosoi akayanakonna asa ringgas madohoti parmingguan ni. Parminggu di gereja, khobar tunang taboto di hari Jumat 30 Desember 2022 nunga ditotopo pamaretata dang adong be pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat manang PPKM di negara ton. Tapuji matuhata pamaretata pe nunga patu padalan nauli nadenggan mengadopi pandemion. Kabar tusi na perjolo parminggu di gereja opat hali ima. Parminggu perjolo pukul 6 WIB Marhata Indonesia. Parminggu paduahon pukul 8 WIB Marhata Indonesia. Parminggu patuluon pukul 10.30 WIB Marhata Batak. Parminggu paopaton pukul 10 WIB Marhata Indonesia. Parminggu sekolah minggu Ganup Horong pukul 8 WIB. Parminggu remaja pukul 10.30 WIB. Prosedur dohot syarat namar minggu. Parjolo nama dohoti parmingguon ima ruas ni huria naung dipaksin 2 hali jala boy patu dubukti naung dipaksin molo di haperluhon. Kudula di sada bangku nagajang nunga be boy tu 4 halak par minggu. Dang adong be nomor di hudulan. Tongon naung disosoi pamaretata asatong memakai masker jala madalaton protokol kesehatan di harameon saleleng acara parmingguon dohot di nahumaliang gereja. Pinangido asahot ruas ni huriata padalan protokol kesehatan jala unang mabuka masker saleleng acara parmingguon manang kebaktian dohot ditiki lingkungan ni gereja. Pinangido asa sude parminggu uduk jala rade madalaton arahan ni petugas na adong jala tadalaton maturan protokol kesehatan dohot denggan. Marusaha do huriata asalam denggan pakobasio tusude parmingguon. Jala adong do evaluasi ganup tiki asalam tu denggan nas ya tiki tu tiki. Pendaftaran ruas pos pelayanan Bintaro. Tatangnyakon jala tahalasod do pos pelayanan Bintaro boy lamar hebang jala magodang di administrasi dohot di hari tahun laho mangula pakobasion mamuji doho pasangapot tuhata. Kobartusi
nunga dihaporluhon mamuhai paulidata dohot database ruas nature jala nabadje. Asatong ma tagohi pangiduan niatura doho peraturan HKBP, naikon adong do daftar ruas asaboy paojak pos pelayanan. Obartusi ulua doho parhalado HKBP Serpong, nunga manotopon laho mabuha pendaftaran ruas pos permingguan Bintaro. Prosedur pendaftaran na dipakai sarupa dohot prosedur pendaftaran jemaat baru di HKBP Serpong. Arab dorohani parhalado, asa sudi akka ruas namar minggu di pos pelayanan Bintaro, pasurator dirina, asalam tumajuna, jala tuheb bangna pakobasion. Garejata pe manosoi, asara mahita pabuahon, naung adong pos pelayanan Bintaro, tusude keluarga dohot ali-aleta namaringanan jala berdomisili di Bintaro dohot humaliangna. Jala asariana sida udur laho pasurato diri gabe ruas ni pos pelayanan Bintaro. Katekisasi sidi khusus. Katekisasi sidi khusus tu akka ruas nama kaporluhosa dibuka di hari Sabtu 4 Februari 2023 pukul siawib. Ruas nama kaporluho pakobasionon asa manurato dirina tu sekretariat gereja di paketikia jam kantor. Perlu pinabotohon katekisasi sidi khususon dang ditujuhot tuaka ruas naposo naboi mangihuton katekisasi regular. Na mangihut aka ulaun HKBP Serpong nana yang dipatupa. Perjolo persagian di creativity book dohot Bible reading log tu TKA, TKB, kalasada, kelas 2 SD dohot Bible reading tu kelas 3 1 kelas 6 SD periode Januari 7 Juni 2023 disagiho di hari Minggu 20 Januari 2023. Pembinaan guru sekolah Minggu 2023 Pulau Pembinaan GSM dipatuh pada hari Sabtu 4 Februari 2023 pukul 8 saat pukul 10 pituip di gereja HKBP Serpong. Tongan 5 suara nitikting di Mingguta Sadarion. Najaha matikting na disagihom markite di grup WA. Molo perlu hatorangan naum mapit di sude aka ulaun. Tikting parhepengon boy mata jaha di laporan parhepengon naung disagihot tuhita. Marhite WA Group di Kanupik. Sabasada marohata, martang yang mahita. Ale de bata ama, anak dohoto di Porbadia. Puji-pujian dohok mauliate ma di pasahar rohanami toho, ala asi dohok kolong nirohamdo natoktong, mangaramoti todi nang pamatang nami, di bagasan nasa mingguon. Patardo hadiri omu marhite-hite akan natinopami, dohot akan namasa di ngolunami. Di leokodo dihami akan pasu-pasum, marhite hai pason di pamatang, marhite keluarga, nang diaka ulaun nami namaragami. Saya diajari hodo kami madalani ngolunami asalam khobar tulomoni roham. Molo pesepata di loasho hamaolom manang arsak masa di ngolunami. Dalam mudoi lahu mangajari doho paingotok kami. Asalam huok-huok kami. Tung sa guru di hodo sude ngolunami. Nunga didongani ho kami sahatu bagas joromon. Laho marsaur dohot mamujiho. Marhite edde puji-pujian. Tangiang dohot pilihan nami. Tuhan upasada kami rohanami tujolom. Laho martangiang mangidohon asini roham. Ajari kami Tuhan, asa tangiang dohok pangiduan namion, kobar tulomoni roham. Kutangya kok kami huriam HKBP Serpong, pasu-pasu ma Tuhan sude ruas, parhalado, akapadita namarhobas di huriamon. Lehot di hami bisuk, terep dohot hasadaon ni roha. Asa sude program nanaeng siulahonon nami di huriamon, kobar tulomoni roham bae sangat diguarmu. Dame dohot las ni roha, ima lehonomu di hami. Kutangnya kok kami akadongan nami na dibagasa parsahiton, na dirawat di rumah sakit manang di Jabu. Asima roham Tuhan,
Pasu-pasu masude usaha pangobation na pinatupan ni keluarga, pasu-pasu maubat nang si panganon nasida, asa makohon hai paso ni dinasida. Urupi Tuhan akadongan nami namarsahi doho keluarga, asa toktong makirim hamalumon, tian asi ni roham. Petangyakok kami, inang diman manurung borumani doho keluarga, namarsak di siala nong dialap ho amang diman manurung mula tulabungmu. Saya puli jala pargogoy manasida Tuhan, asa toktong marpos ni roha di asi ni roham. Na toktong do ramotamu dohot sarihonommu nasida di ngoluna. Petangyakok kami ruas na baru di Huriamon, ima keluarga Kaledin siadari, inang Oktora Abrina marbut dohot halak danak. Keluarga Nyonya Tiurida borus itu morang. Saya pasu-pasu matuhan nasida asa gabe ruas na mangolu di Huriamon. Parsidohot diaka ulaud ni Huria, baik sangat di guarmu. Pasu-pasu matuhan keluarga Saroha Tarihoran, inang Miko Diana Melvi borus Silitonga, napida sian HKBP Serpong, gabe ruas di pos permingguan Legok, HKBP Bonang Indah. Petangyakok kami program sentralisasi keuangan di Sadok HKBP, naung dimulai pada Januari 2020 tolu. Pasu-pasu matuhan asalam tu dengganna pakobasion dohot hasadaon di Sadok Huriam HKBP. Pasu-pasu leho bisuk dohot biar marado poko Tuhan, di pengurus namar hobas di Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan, asa marhite pelaksanaan sentralisasi keuangan HKBP, marsangap guarmu Raja Nihuriai. Pasu-pasu matuhan program Nihuriam naneng sifat tahun nami di mingguon. Ibadah bonataon home perempuan HKBP Serpong, 27 Januari 20 tolu, pukul 10 Dohot ibadah bonataon perahado HKBP Serpong dohot keluarga, hari Sabtu 20 Januari 20 tolu pukul sia. Asaboy mardala dohot denggan, baik sangat di guarmu. Kutangyakok kami negara nami Indonesia. Pasu-pasu jala parsahalai masude panggonggomi ni bangsa nami. Asa margogo, marbisuk, dohot lam tu denggan na nasida laho pada laton pemerintahan, uhum dohot aka peraturan. Nang begon nami mahatam na pinasahat ni naposom amang padita Samuela Barita. Pasu-pasu jala parbisuki mana posomi, laho pasahat tokatam asa hobar tulomom. Leot di hamiroha nasihol, dohot nauduk, laho manangio katam asa gabebo halidi ngolunami. Kupasat tami masude ngolunami tuho Tuhan di minggu na baruon. Tai parrohai mahami mamilangi aka ari-ari nami, asa dapotar roha nabisuk kami, laho mamaketiki, dohot mangula-ulaw nami na hobar tulomoni roham. Pasu-pasu mahami dia kaulaw namin na maragami. Jala asi maroham, loas may marparbue, asalam tabba akka ulaw na denggan, boy patupaon nami, bay sangat di guarmu. On matangiang pangiduan nami ale di bata, asi maroham jala tangi homay, nahu pasahat tami tuho, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus si paluahami. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 760 sada, ayat sada, rodi 2. Bolong also
Kami di batana sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramuti ka ati-ati duhut pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Adong otik tabani wartanaking marsugut bona taon distrik. Do ka Pangula Nagok. Niya ka mewakili seksi-seksi. Ima songon tambahan songoninang bimbingan pastoral ni Furus di hari Jumat naro maringanan di Duren Sawit Jakarta. Ima tabani tikting tuhita. Tapay huiti utma katan di bata. Ima na tersurat di Sada Korin Sada ayat 10 tolkas sahrodi ayat 10 lalu. Alai huapoi mahamu aliak kadongan mangasahon guar ni Tuhatta Jesus Kristus asa sahata hamu saluhutna unang madong parbola tadi hamu khot mahamu binahin ni sada ni roh adohot sada ni pikiran ay tarbortik do tuaw markita siap pangisi ni bagas ni siklo taringo tu hamu wak kadongan abu anama sa di hamu persalesian nglayod do hudok adong do di hamu namadok sisian ni si Paulus doaw nadiba sisian ni si Apollos doaw nadiba sisian ni si Kepas doaw nadiba sisian ni Kristus do angguaw nabinagi do Kristus naung tersilang do si Paulus ulaning homokop hamu naung tubagasan guar ni si Paulus do hamu tardidi mauliate hudok alau sodong hupad didi khud di hamu dukkon ni si Crispus do si Gaius unang madong namadok tubagasan guar husad diri hamu tardidi alai do tahe pangisi di bagas ni Stefanus hupad didihon dukkon ni dangadong hupad didihon itap ni nahuboto adang disuruh Kristus yaw madidihon mamaritahon barita nauli do jala ipe dada markhata habisuhon unang dirui silang ni Kristusi ay hautodo atana taringot tu silangi dirohan yakka nalahomago alai hagugo ni debatadui dihita nadapotan aluaon ima sahadna di Huriapta yan di Sada Huria melapor dona posubulung tuhami ala dangboy latihan marorgen na sida ikutci parar tauni orgene ala nasida do farorgen di Huriai jadi hujuma amang parar tauni amang lihat kamu kuci sa latihan anak kota marorgen arpoti maridi na julu alaya hama didok amang parar taunon siga amang pedek cerita ya mati ma parar taunon beberapa bulan lagi ditikinami do pei sempak ma sipata ibadah dangadong organ kecuali nang perdita marorgen din ya alana ibana marorgen habis marorgen non manang mengiringi ede laus imana do marjamita somalna atau do tong luje mana jala mungkin ada di luja na ba mungkin ya memang pejun di Tuhan itu adong di mamadok peluja hudu amat tetong las maten na ya nah hudok disi adong ya dada holan dohonot ta di Huria dada holan dohonot ta di bisnis dada holan di sekuler dada holan di politik memang danga pala uli molo didok hata di sada sisi ketergantungan ya CEO-nya ke perusahaan nama terkenal di sana Coca-Cola justru
sesudah dan menjabat nasida mengalami semacam kemunduran. Padahal mereka itu sangat-sangat bagus, ya, sangat-sangat tertata sudi, alai dang disibe na mempunyai otoritasi yang mempunyai kompetensi di perusahaan ini, manang namaredi, dan apalah signifikan hamajuan di perusahaan ini. Ido tong na diguari kebergantungan. Ya, kebergantungan. Jadi sada situasi na hurang denggado, bahkan mungkin dah salah dui, molo adung kita merasa molo didok, molo sodisiau dang merdeleni, kira-kira songonima. Ya, tanpa saya itu tidak akan jalan. Itu kebergantungan. Ketergantungan. Dada holan di perusahaan, di bisnis, di politik, termasuk songon hudok naking, kurang baik juga, kurang efektif juga, kurang kreativitas juga, di tonga-tonga di huria be, molo memang ruasna perhaladuna ketergantungan tu sahalak figur na memang na diidolakan dengan adik. Tidak baik dan tidak efektif. Ya. Molo tahubuk ko ni tu sada Korintolo ayat 10 dohot tu Petrus juga dikatakan itu 1 Petrus 2 ayat 2. Ya. Molo sada Petrus 2 ayat 2 itu dikatakan seperti ini. Kamu wajib memang meminum susu. Lepatanna susu dalam artian kamu harus ketergantungan kepada Tuhan yang telah mati dan bangkit itu. Itu sebenarnya. Makanya dong minggu kuasi moduginiti. Songo poso-poso nawasan di susu natama. Itu sangat positif. Dan memang kita, ukuran kedewasaan kita berbeda dengan kedewasaan secara fisik. Maulah dewasa secara fisik, di sarana adong beberapa pangalahona, kriteria na. Parjolo upamana, dia mempunyai pendapatan sendiri. Ya. Napaduahon mengutarakan pendapat sendiri. Napatuluhon salah satu yang akurat juga adalah dia bisa jauh dari orang tua dan mandiri. Itu dewasa secara fisik, asing di umur 17 tahun tu kijang. Ala dewasa di partodion kebalikannya do. Ingat tamudu si Musa. Musa itu dikala mau membawa Israel itu keluar dari Mesir, alani gudang dia katantangani, ahama di doi mana? Tu debata, anggo subuhimi madongani hami, undang luas saminakok sianon. Jikalau wajah Tuhan tidak bersama kami, jangan biarkan kami dan lawau sianon. Kita melihat Musa yang luar biasa, doko-doko. Ya, seorang public figure yang kuat bahkan membunuh Mesir. Ale di doi mana dango lo hak sianon. Kecuali Tuhan, tangan Tuhan, wajah Tuhan menyertai saya. Songon garansi dia ketergantungan kepada Tuhan. Itulah hatorason ni haporsiaon. Jadi berbeda. Songon nahudok naking meludok mator secara fisik itu jauh dari orang tua, bisa mandiri, tetapi dewasa dalam hal iman, dia tidak bisa tanpa Tuhan. Itu. Laos di situ gambaran di kerendah hatian. Yang melihat diri tidak ada apa-apanya. Bahwa yang melihat diri semua yang ada padanya adalah basa-basa anugerah. Tanpa itu tidak akan muncul rendah hati. Lai molo merujuk kita mulse itu sada Korintolu ayat 10 jalaidok termasuk bagian di konteks nih jamita sadarion ya. Justru mereka itu dikatakan susu disipai no poto tuhamu karena apa? Ay lala dohamu merbedai. Lala dohamu marsalisi. Lala dohamu markelompok. Kamu adalah Kristen susu.
Menurut tuliling na nyong nga bagay pangajari hamoy na nasing. Halay, muhuri pe hamudang buhi. Kita evaluasi dulu ya. Molo memang sa tabuat jolo di konteks ni si Paulus madokonon nuang tu Korin, saya pikir tidak jauh berbeda juga di beberapa gereja nang di Tiki Sisonari. Apa itu? So nahudok kami naking itu ketergantungan. Molo ketergantungan kita tuh Yesus itu sangat bagus, tetapi kalau kita ketergantungan kepada oknum yang menjadi figur, nasongon idola, pengkultusan, pendewaan, bahkan sesongon ilah ibana, itu kegagalan pemimpin, termasuk kami kapatita. Jangan pala huloi diriku dipuja-puji halak di huria. Jadak luas nasida ketergantungan tuau. Mulai telepon upamana amang pendeta nami songo diri na ayarong do pendeta muna di si. Jelas saya mengatakan itu. Adong do pendeta muna amang pendeta ima ina burjudui. Ubutad dui likudo. Supaya apa? Supaya mereka jangan ketergantungan kepada saya. Suatu termasuk kegagalan dui. Imulubui merdela sudiaka program baik di seksi, baik di akaulaun termasuk di luar, di perusahaan, di bisnis, muladong upamana gabi direct hamu pengurus di perusahaan, bahkan komisaris atau direkturna, molo sodisi hamu manginang berdala dengan itu benar. Baru tikos mai mana. Termasuk di huria, molo sodisi mana le merdala tu di ulaun, itu baru benar. Jadi dokonokku dang gabe kontrol lumobi di mana? Down. Dan itu yang terjadi di sini. Masalah Korin itu bukan masalah dogma teologi, bukan masalah sekalipun di Korin itu kola pelabuhan, immoralitas macam tibu, ya, kejahatan macam tibu, egoisme macam tibu, doholan nasing nai. Sebenarnya Korin itu bukan itu masalahnya. Ya, masalah di Korin ada Om Madison. Ayah dong butuh saya keluarga ni si Klu. Adong kelompok ni si Apollos na jago makata yang berretorika. Adong kelompok ni si Kepas na batuai na songon na badia. Ya, adong songok kelompok kuna lumubi masotu na tarsutu na sotar sunat. Adong kelompok ni Kristus lapatan na adong tu kelompok na asing na ya. Bawa mesi urusi sendiri ma non blok maguar na. Ini terjadi partai-partai. Adong macam-macam Kefas Fans Club. Tersongon ini. Masing-masing punya klub di Bagas. Masing-masing punya dohonok kumajolo. Bagian-bagian di Bagas. Partai di Bagas. Ini yang terjadi di Korin. Karena apa? Ketergantungan. Kepada ajaran. Termasuk dohonok ketergantungan di otoritas. Di sada pemimpin. Ibu Tuhamu do na bunuh diri masal 3 tahun na lewat di na salau Jim Collins ya. Itu ketergantungan. Di do pemimpin nai mate doi. Kenapa? Itu secara ekstrim na. Karena borak do na ketergantungan. Ibu itu gabe do honok kumajolo ya nani do nai menyamai kualitas na do ni di bata. Bahkan melebihi. Itu kerasnya doktrin. Karena ketergantungan itu sebenarnya. Dan ini yang terjadi. Buasa mau dibagi-bagi do Kristus sih. Nah dibagi-bagi do silangi. Nah do satu ngahu padi dio. Kamu mau lihat yang pada kudiri sudah kamu indah. Itu masalah di Korin. Jala do nota. Di tonga-tonga ni perdalanan ni huria pibo itu masalah sokoni. Dan huberek kami dan itu kerap kita jumpai dalam kehidupan bergereja. Itu. Karena sebenarnya sulit do terbantahkan memang walaupun tidak 100% nama dokon bahwa gereja itu turut menyuburkan perpecahan. Karena ini John Lennon
Nah huingot adong idinai itu menjadi kontroversial seandainya tidak ada agama. Memang agama do tanda petik di satu sisi memporak-porandakan gak bidang boy marsi jalangan, gak bidang boy dohonok kumajodol berpelukan, dang boy marsi safaan do lan nasing nai, songot tetangga namin na rey, ya, somal do menyapa do majalang, ya, alay do ngadong na ahado, ya 212, ngiri do, dang ngakyabi na si debe, majorbu na dohonok ko pengkultusan asadak kolan dinasida na songoni di Kristen bemata do na songoni termasuk dohonot ta bagian ni ido tong makana adong sikisma termasuk di HKBP termasuk dohonokku bagian ni perpecahan dohonok majolo perpisahan Protestan dari Katolik karena muncul Luther. Sekalipun itu dohonot ta memang ido nata anut nuaing, tetapi jangan mengilahkan, mendewakan pemimpin, mengkultuskan termasuk dogma teologi. Tuna punai mahitalau isimai Yesus. Kadang kita memang merasa itu suatu kebenaran dan pembenaran. Dan merasa kita, ayo dona tu mikos sudah. Jadi nasing naik tikos. Itu yang terjadi sering. Karena kadongatan dari luar nih HKBP sering itu menjudge kita. Ya, di bus narehai, tikin yang tutarutuk kami, anong mamata berdiskusi do inata. Wingutir do inato burusi morakir. Gabi dung mangat di parapat husukum buru adu inang burusi morakir amang. Alay gabi tertarik, bahkan dohonok ku agak songon nakaras do hataku tu diskusi na laki gabi do tahun nimbrung. Kenapa? Ay so hasia gabi pionin nama hubigi. Ya. Bah lam hu tarik hu mapinggol hu. Aruna yang dakasi gabi pi narwaku. Awat di tani gabi pi naraku. Hu pahulia pinggol hu tong. Karena itu dibaptis anak-anak. Itu tidak benar dan sesat itu baptis anak-anak. Maulo hami nang ubaptis kami di sungai do dengan jalekom matoras do nang sadar do sana. Di holamangan saya hami mangan di mana waktu nate pak doraku maka teh do amat teh. Di dia do amang jala ruas sudah amang padita ni dia ex aliran Pentakoste dang boy songoni amang da dang boy songoni inga mardosa mo hamong musepadita niku dang dinggacong ni amang niku ya sip do mana usuk ko majo ho amang nuaeng molo sodong sungi di honom mo niku molo sodong ay pasti disediakan Tuhan inda nang pagudak kulon di Tuhan ibayan niku disediakan Tuhan mo dia carana niku soma papana nang topu may na tomate niku ya sidi buto muay niku sodong ay ison niku. Jadi jangan terlalu apalah niku. Nasi boto udah sebenarnya nong digaji doi niku, nong takas doi. Bahkan bapak-bapak gereja na juga ngamar rapoti termasuk sini Bibelon, termasuk dogma doa nasing nai. Dialah kami masih sekolah di kul 5 tahun. Songo dokter praktek 2 tahun. Padita doang padita nega bebi niku lah somai mana. Ya, unang dokon na songori. Unang marsi paruarwa kita. Nah, kira-kira seperti itu. Ya, adong do pasti pendukung nion, adong pendukung nion, adong pendukung nian. Dan ini yang terjadi. Dan ada kebanggaan di kita. Bukan satu kebanggaan. Ada satu kebanggaan kita apabila kita memang melihat napuna huriai. Isi, dang tu ajaran na ilumobi, alaga bitiruan na dinggak kita, somot tiruan na pinatupana. Jangan dong nota. Jangan dong na asing selain so ayat 10 naking how to do silang taringot tu Kristus. Tetapi menjadi kekuatan. Dialah itu songon nah yang udah kami molo tagwari eksklusivitas nih orang percaya. Husukum mahamunuaing na pungunuaing na hadir di ibadah siangol. Molo tado o pamana ahado perbedaan eksklusivitas majodokon Kristen orang beriman
dengan perusahaan bisnis sekuler do lan asing nai persamaan nama johodokon sama-sama sangat membutuhkan kualitas. Malo, cerdas, unang tarip pudang riko hamalon, namar kuryaon, kecerdasan, rikot, alay di barengi habisuhum matong imana hatawon. Idotong na tersurat di Petrusi, unang taripu. Kualitas sang dibutuhkan sekarang gimana tahun profesionalisme. SDM harus bagus. Pengetahuan juga diusahakan harus mumpuni. Perusahaan bisnis seperti itu juga. Lalu pertanyaan, apa beda kita dari mereka? Itu toh, arumui mangalusi. Apa beda kita? Molo sarupa do. Nang tarip pula patanna malo-malo kita namar harga PP marhuri ya pistar-pistar. Jangan salah, di perusahaan mungkin lebih pintar. Itu dah. Orang itu lebih jago. Memanage mungkin juga lebih jago. Ya. Apa beda kita? Beda tadi dia dong. Ini beda kita ya 18 sini. Di dia mai. Itu mana muncul tong 2 Korin 12 ayat 8 tu sia ya. Ahidok ko si Paulus. Dihagaleuki duau. Adong boy mana urusan. Dihagaleuki duau. Margogo bahwa ternyata kekuatan kita dan di kita. Semakin kita merasa something dan apalah efektif mengula di kita. Kadang aku perhalado be, molo merasa kita sangat-sangat dapatanna malo kita, namar huryaon Tuhan tidak pakai kita efektif. Itu na huguarin na king eksklusivitas. Molo malo kita sama saja dengan sana. Molo pistar sama saja, punya SDM sama saja. Beda tadi dia dong. Kemampuan ta do honok kumajolo. Supaya Tuhan mangula di hadiriota. Dan mengandalkan habisuhota, hatawota, hamalota, habis tarata. Dan justru kalau kita merasa tidak berdaya di hadapan Tuhan, lalu kita berdoa, isi ma Tuhan parguguyau, di sido Tuhan mangula. Yang mangula Tuhan, dia kajol mana sombong, arogan. Tidak, sekalipun dia pintar. Dia lodo, nuaeng, obana terjadi do honok kenuaeng ngaka intrik konflik di tengah-tengah ta. Ya. Karena apa? Kita berasa itu semuanya. Akan status-status sama dengan yang di Korin ini. Di Korin pemacara patan semacam hierarki sosial. Nah memang sama di partike sunenggo pena menganut dohonok kumajolo paham patrialisme, patriarkal. Ini yang terjadi. Itu. Alani itu. Takas di dok naking disi, hau to do silang ni Tuhan ni, tu silang ido diaraho si Paulus ruasi, dah miring ma. Bahkan ditutup imana do ayat 10 lalu, hau to doi. Kita tahu itu bagaimana kehidupan Korin, kita tahu kemajuan filsafat Helenisme, kita tahu itu akan nama lo makatai, songo siapa Apollos berretorika, berdebat doh lana sing nai. Alai, dangi. Ya, dangi. Dia lain nuang na berkembang nuang di tengah-tengah ta. Maka na gudang sahalin aku doa persoalan masalah di tengah-tengah ta karena apa? Ay memang mangasaho status tahu kita sering. Nanti adong do sa dahuria tang boy ganggu kudulan yon. Mulu diganggu terdusir lo. Ngai langganan na ngai kapling tempat duduk pengai kapling. Ya, dang boy morot sini hudulan na di sido. Ya, manang songoni narahai sada kuria Roma tamu Syakuta do. Ya, kebetulan di sada kota XAU. Jadi nasa lelengon korama do na sepida. Moloro tamu. Emang berjurora ke koramo di berarti di beberapa hurio bereng. Ya, siapa do na sering mengalah. Ya. Jadi hudok emak tu perhalado rupani. Ada kadungan pangiduan dia ke ama menang BC nasi dia pida 7 tahun au di huriau lebih 8 tahun au tikisi di huriai ya siapa do ta sarro tamu ama pida ya
Tero tamu ama fidda sahalion ina maju fidda niku. Itu mangamuk do kenat tay merhitik itu Nah, isa man ako ni. Padi tapi ada persoalan nih. Padi tapi diambil denda. Bahaya dong. Bahaya kamu bahasa-bahasa preman na songoni upikir sangat tidak bagus siapa lagi ina. Jadi kainopi si bata. Padi tapi diambil denda mang. Tapi aduh pengambil ni natau ni noro aku dong. Ali pa buat dong perhala duit. Jale natau do naturus nangarong natikos di sunak kaparjamita. Makanya ya cerita tu dong perhala do. Ya, mirip-mirip inatai. Ya. Pakai jakudu jamita mi padita. Dulu minggu nai pas marjamita paditon. Papedek kudui. Inna. Beberapa bulan muse, ya. Tak adong lawak na pasirius suruh kamu, inna. Jadi macam-macam mai dokun akan sonon, ya. Tong muse diprotes dulu bulan nai. Roma paditon. Yesus jinang inna. Adong nang huruk tu inang ko. Amang. Idokon inang laking ya pagajaku jamita papedekku bahkan dikomentari do desina pagajaku do desini peditei. Inna kadang-kadang memang olo do kami pagajaku di desi mulona ideal memang pas kan. Oh si pata pagajaku apa pedek halakna. Kurang pas do tong ate. Jadi proma padita madok kono nang huruk inang sude di kokko gajang inna. Ya. Arong di nang guting inna. Tuh guting yamang na pagajak kudu di lami inna. Ya su guting juna setawi memang kadang-kadang dohonot ta ya ini di gereja X na hudok na king dangolo morot bahkan demo tujebu demo rotu jamu nami, ini pendeta ini, holak kamu do na barani mangusir kami inda. Baik kamu mah, ayo do di gereja ngai kapling. Ya, itu bagaimana mengatasi hal seperti ini? Ya, dan itu terjadi. Alaboha, ay memang dohonotku di tonga-tonga di persaurat tapi sering memang tuh status-status na songonido. Sering, jala memang. Ya, mungkin kelemahan gereja juga. Dan gereja juga turut menyuburkan itu. Wah, saya picang. Saya ditegur. Saya dibayar peminado lah nasing nai. Lama raja lila matong ngakai nataino na huruf setabi. Sarro si bata bertransaksi di gereja. Tarsong kamu menang. Sedia. Songon nabaga si batu mo nida inna. Sa pasar baru don inna. Kau cukup bikin terbingi dong kata di semulu satu zon. Ya udah keluar kamu transaksi niku. Nah, itu luar biasa. Nah udah anak king. Alaboha itu memang berperluan status. Mulat karena biasa-biasa satabi bahwa nate gordo. Molo ruas na sederhanai, ayo lo dipengot. Kalau mau ruas na punya jabatan tertentu do nasing nai ada tuh barang dia kadung anu pengot nih. Dan itu terpupuk. Sudah. Alani do takas disonakin di do ya. Silang itu. Tu si mabuan. Jalai do neng dohonok kutu ita saluhuna ya. Namangsa di korinon. Dan itu senantiasa masa dotong saliling ujak akka huria di tonga-tonga ni pertibion. Molo swadong huria na songoni mau lihat ya mak. Ya, justru kekuatan ni huria di soddo. Molo boy marsi maafan mengampuni karwasnya ke perhalado. Itulah kekuatan gereja. Alai dohonokku molo somasa besongoni saya sulit mengatakan ya. Ya saya sulit. Dan kadang memang kena kuyot tado lumubihi tasaluhna khususna muakkaina memang nang dohonon nami ati dakku botong ang dohay ati adong narei na madot tuaw kami mangamang manang nabuhay diba ternyata nikmat do makatatay do nganin na nikmatin narong do kinikmatan na makatatadongan dakku boto dia kamuakkaina memang pikir-pikiri memang lo dorain naro aku.
Karena song narahai rom berangkat mau tu katur gereja dang di huriaon jam welu makatur dah terus di sada huria. Mau bayar ngakena tahu 10 halak di si makatatai. Ya. Adong nu mabuat si panganot tong tu si. Mula kau jam 7 si du lagi. Mana yang tata-tata ko nuraku. Sida ke suami istri makatai lu bisa jom perbedaan namanya. Itu. Makanya dia mau kamang do inang makatai kita tu inat lu bisa sajom kecuali terpaksa. Ngolu karena normal do ya saulo kolong tatu inat unak pula makatai itu lu bisa sajom. Asarga hatatai. Kadang-kadang mas mengatakan suami pembu sekarang tidak punya otoritas gudang. Alabuha. Ya peguda kumak kata itu inatai gabina inaon. Ya maaf saya mengatakan itu anggo ama dia punya otoritas. Kenapa peguda kumak katai? Kerejo nama di patuduhon. Itu baru benar. Itu. Tak pula gudang makatai sa sitong na. Cukup. Tidak dana pe. Tak pula peguda kumak katai. Mau lakaina baurusan na do memang ina do ti. Bagian ni na do merewel. Merepet do lan nasing na ele mo kama do peguda kumak katai jebu. Do cuci diurusi do lan nasing na nang tikosi. Itu tidak benar. Ya, kembali na huruk naking. Ya. Jadi di sada huria do honok muse, adung do ina, dia mengurusi gereja itu semua, termasuk do honokku taplak ni meja, do lan nasing nai, termasuk jebuname, horden do lan nasing nai. Jadi alai roi nangom makata itu jebu, punguan ina don. Ya, roi naon. Amang pendeta, itu si Dunang itu kurang bagus lamang, nggak cocok terlalu dekat amang sama itu ina. Ya, minggu naroro muse, amang si Dunang itu si X itu juga itu sama kawannya itu amang, tidak bagus itu amang ina. Jadi lah sosongoni hami dihata-hatain nangon 1 tahun do itu tu siau, alai ngalubi 1 tahun kalau na parwaro kala inaruhaku, ya, udah masa tabi mulai minggu nang ro. Dang bui nang petugas gereja termasuk tu jabon nang robe nang niku tersonggok may mana bahasa mang udok matu hoinang ya dang riko cuciom waka hordenon niku jadi hana ma cuciokku amangin na cuci majo hati-hati mi niku kalantang niku ibu tamu do kalantang isi nama ngatusi kalantang di son ya orang-orang tua mungkin tahu ya kalantang ya ada kula guder pitu sibe masuk wakin non ini kalantang roh milikku karena apa ayo lah patah-patah lah dojo nikum beruru lebih padi tengah memang mengguturi hola patang nangat toya iya mang itu banyak amang enggak ube rekor si bolisna itu puru si bolisna jalak kadongan mom masih bolisna baru niku wala niho itu jadi maaf saya mengatakan itu ID itu tersurat dotong dan tagamo suro gasip alai marjea mana paroho gasip. Jangan kita mau menjadi aktornya oknumnya tetap dodong gasip fitnah dolana sinai jangan mau berperan sama juga dohonokku dan tagamo sopasahaton anak di jolmai alai marjea mana pasahaton nih tetap dikomati Yesus jangan mau menjadi Judas. Ya. Jadi Indonesia di gagai pas doi di partikel sunengo. Nah apa itu? Do karena I'm loving with Judas. Lapatan na tersongonom ma molo basahon secara simpel na. Tahasuguhud do si Judas nama jehehon nama jolo mengkhianati Yesus. Alai maaf. Hadirion di si Judasi gudang do di kita. Kita benci dengan Judas, nama alih Yesus sasabi persilakon, tetapi pangalahonai sebenarnya ido torop nuain di kita. Ido. Alani dohonota boha mahita, sabu hita songon na pinangido ni hatan Tuhan on. Ay ternyata setelah huwatay hamin dari di sada rapot bahasa tersongonom muncul adong sada statement ni dongan doktoron ya songonom ma di dokon suku-suku tuh mau kapat ditain na bahasa molo perpunguan ni alak Batak adong di si Jawa adong di si Sunda adong di si dohonok kumajolo suku na asing
somalna tanga pola dong disi perbedaan. Jala memang sulit do tadok kodang tiko 100% nih. Mau lupa mana di tengah-tengah ni punguan adong disi GKI, adong Metodis, adong gereja Jawa, adong disi pamana muse gereja ekumene do naceng nai. Somal na marse mina-minat don. Alai puasa mang molo hibul halak bata di begas. Somal na hulan na berbeda na. Suku-suku do dihitai. Punguan ni si manu yang naswadong entri na. Jangan-jangan akan aron wae ngadong do setabi kutulon caati. Masuk siap punguna pidetusan, dang cocok isat pidetusan. Ya, tong musi dang cocok ala memang kesanna sirena manggauri pidetusan. Ya, punguan ni halak batak mana sangat rentan na songoni. Apalagi hibul halak batak di bagas. Itu suatu kajian do tong ini do nia manginaking. Bahkan ini do antori bungaran segian. Antori bungaran 5 juta. Ya. Tikiro sina mensen. Adorang soro sina mensen na diluih halak batak hamurau kagabiod do. Hasangapon. Tung roy mana hasalo do hadameon nama diluih halak batak alai kembali manuaing-inuaing. Na diluih halak batak dang hasado kadameo be. Itu disertasi. Na diluih halak batak lumobiah. Hasangapon hagabion hamuraon. Ola bungkus do dibe na namarhuriyay. Diba? Manat tita. Manat. Mempengaruhi dodo honok kumajolo haring kasota tu gerejaon di hasadautta. Di holong ni rohatta. Memaafkan, mengampuni tudongan. Mempengaruhi do ita molo sejot martang yang tu bata. Gabi pengampuk kita tudongan. Mempengaruhi do kortai tu persaurata. Kalau tidak mempengaruhi ada apa? Ada apa? Itu. Alai mulu hudok terlalu keras sama doko ni. Nanti songon narehai tiki baru rodo piau tu huriaon ya huriana hudalani ya tung 3 bulan o 4 bulan au dibagas sisi hubereng ma ternyata punguan ni alai say tong magabi tuakah di tuakaina na memang naina ya ay so masyat to suara sedu suara tulu. Abi dini halaki holong apa tahe asu itu perjanjian nerwaku doe aliak kadongan ini mati doi ima da doare rare post truth dini mati dalam margabus sudah kaperkori dini mati do honok kumajolo memang tidak benar apa yang dikatakan pengkhotbah itu alai dipai dari songoni ala boha memang dibagasi pengasong songoni Ambar si pautotoan. Ini alani ido di kita saluhunna. Mari kita di minggu siang sadario. Mari kita sekecil apapun itu. Mari kita membawa dampak yang baik, memaafkan, mengampuni. Unang gabi mabayar riak-riak kita. Sajago-jago nami pandita. Mau larong blok-blok di si. Dia bukan pendeta yang baik. Saya mengatakan itu pernah di satu gereja. Berbedai guru huria tu pendeta roham itu sih, bahkan 2 pendeta mati di sini. 2 pendeta mati. Eropia tu sih ngariak kima, ni. Udah dangulau, blok ni si bedang ulau masuk niku. Dangulau, alana blok ni guron punguan ina, blok ni pendeta punguan nama. Tapi setiap adong do suami istri tongi, na amado inai, dung berbedai mabila pendeta. Barang adang 10 mabisa tayo bindok kalaki jauh ya alam mabila-bila na songonon itu 2 pendeta mati donok ko majolo donok ko itu realita yang urokon dangolo auto blok dia be saya di sini pendeta merangkul pasadaon idu laun nami asa sejuk dari jaton dame doh di bagasan holong nangido kita sadari ope. Mari kita. Dapat dulu kita. So halal Kristen. So sihutot Tuhan Yesus. So sihuton silangi. Mari kita. Unang ngakadohonok ko akakonsep tatapangасakon na martuhanon. Unang hadongata. Unang status ta. Jangan. Unang potensi narong nita. Jangan. Alay taliom may sudin adong dihitaon. Tadok matuhan atur mangulupko.
lampaser prohakku, sa gabi ulam-ulam na metao, ay basa-basa do suding ulupku, do nadong dia pakila saya. Sa gabi, berkat auto akadong aku, menjadi pengampun si buat dami, si buat kolong, si buat keadilan to akadong aku. Saya di paragogo ito di purba dia mahita patupako ni. Maulihat yang maduho Tuhan. Dang tarulahok kami. Alani, saya itu dimima na marturasi di kami. Pakai mahami. Gabi sibuan dami. Sibuan holong. Sibuan kesejukan. Tanpa harus memandang muka. Manang status. Luas mahami Tuhan. Masa mardame sonang di dia pihami. Di dia kumpulan nami. Di dia kuria nami. Bantu kami Tuhan. Supaya membawa damai sejahtera. Tidak membawa bendera masing-masing partai, masing-masing bahkan mengkultuskan seseorang. Tapi biarlah kami selalu ketergantungan kepada Tuhan. Juru selamat kami. Namangudiho kami markite silang nabadi ay. Amen. Tapapung mapiliata, mari dia mahita. Ikon mo nang hita,
masih tangiangan, masih tangiangan, masih tangiangan hita na posea doa di debata ikono ng hita masiurupan ramasiurupan ramasiurupan hita na porsea doha Terima kita dulu. di debata ikono ng hita. Tatangyak ko piliata li debata manami na di panua kicang horo haruruan ni saluhut. Sileho-leho na dingkan doho na solibasa na mauliutus. Hupa sahat kami ma, siyan nilihum itu kami pilihan nami tuho. Say calo magkabe uap na hutjus di jalom. Paso-paso may janaramote sopar kasiyang kami pilihan non patipul ng karajom. Dito nga tongan ni huriyam doho di portibion. Buhay maruh nami marhiti hiti to dim. Asalam hutada kami kudang ni silihulihon mitu kami. Asalam kirkir kami madok mauliati tuho. Marhiti hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana ni lehon ni toni roni pamataku osano gogoki roni saluhut hartaku pasahan itu nasusa kuno. Alea manami na di panua kicang. Say pinarbadia magkuarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malomin roham di banua tungaon. Songon na di panua kicang. Lehon matuhami sararion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon to pangunjunan. Palu amahami siyan pangago. Ayon dona puna karajaon dohot hagogon roli hasangapon saleleng ni leleng na Di pasu-pasu, jala diramot Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala si maruhana mida ho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tu todim.